Go Shine Berangatan po sa Indo kada Sabado digdi sa Radyo Periodiko alas 7 sa Good, alas 8 ng pagkaaga. Ako po sa Indong host sa ngunya, June Gabaw, hanggang alas 8 kita ni pagkaaga. Medyo kadakol-dakol kitang pag-aeristoryan sa ngunya na no. Congratulations paranduman sa mga bagong elihidos, mga officials kang, ano, kang senior citizens kang barangay Sugod Tibgao, siring manduman sa mga bagong officials na pinag-induct man kaso nakaaging Biyernes kung malangani. Duman sa mga taga, so mga members kang PWDs na ang nagpaintag nga niya si nakabot po duman si Mayor Lines, siring man kay bahanya po si Congressman Cesar Sarmiento. Maugma po sa indang naging okasyon kang kabanggihon, maraming anita. Dahil mo na gano'n, dahil mo nag-uyan ang Dinas Kaso Kabanggiyon kang okasyon. Congratulations po. Pagkatapos, siyempre, sa tuyo, bagang pag-punta sa sayong lugar, ano? Ang primero itong piga, lalo na kung sa plaza, usually, ang sa tuyo mga barangay halls or session halls, baga, ano? Usually, nanduman ta, dahil naman sa daning ibang lugar, ning espasyo duman sa sayong barangay, kundi duman sa plaza, kung minsan ma-reparo nyo na duman na so session hall, tapos katanning po kay niya, syempre so yan. So plaza, basketball court, tapos aduman po so stage ninda, pagkatapos aduman man so ano, aduman man so ini ang daycare center. So mga ano, so mga barangay na duruda ko lang espasyo kansay ng ano kasi ng plaza, yan syempre mawag-wag man so mga istruktura. Alaga duma sa mga Zelda Dayman, talagang Zelda Dayman. Kaya lang, minsan marireparo nyo na igwa man yung mga barangay plaza na kitang napupuntahan sa, biro mo, sa 73 na barangay ng, ano, ng municipio ni Virac. Ngunyan sa to yung marireparo na igwa ni mga barangay plaza kung sain aduman po ang sendang barangay hall na medyo marinas ang pagkapamugtak. Yeah, ang pagka-construir, buda kung turutan na awon mo, talagang marinas ngayon sa pangayag-kayag. Iguan mo ng mga barangay hall, session hall din da, na baging, so, baging dining kamugtakan pa, ano, yan. Kaya, ini, pag-inumduman minsan, ang satuya bagang ano, mahili mo baga kung inano baga ang kimas niya kang satuya ngayang mga opisyalis dyan sa barangay. O kaya pagka-brunyog nga ni mga tao, iyan nahiling man sa kamugtakan man kan sa indang plaza. Bakos na kang plaza sa kamugtakan man kan sa inding simbahan. Yeah. Pag marinas ang ano sabing so damayan so pagkasararo sa sarong barangay, usually mahiling nindo pag laog nyo sa ano gadangadang pasang mahiling doon simbahan ang chapel. Ayo. Marinas ang ano, marinas ang pamugtak. Marinas ang itsura. Tapos pagpunta mo ng barangay hall, marinas man. Ang daycare center nenda, marinas man. Pero gamon ng barangay na ano man daw ini ah. So sa indang barangay hall, medyo baging napunan sa na, pero pagkatapos din ang improvement na nangyari. So yan po nag-reflect man duman sa iniang, naman, sa mga namamayo, nag-reflect man sa to yung mga kabarangay. Kaya dito po paghariyon, yun yung pigapod na sabing, sarong na no, sarong distinct characteristic ning sarong ano, ning sarong Pinoy, ning sarong Pilipino, ning sarong sa tuyo bagang kultura na pag sinabi nga ning ano, pag sinabi nga Pilipino, ang sarong sa mga distinct na characteristic nita, yung baga so pagkaigo ning so makusog na pagkabulunyog samahan. Mala nga ni, pinag-diskutir duman sa nakaaging Duang Aldaw na seminar ning so pigapod na cultural heritage para duman sa gabos na mga ano representantes kan kada munisipyo nin katanduanes. Na ini sa tuyo yung mga distinct characteristic ni niya, so dapat ini po padanayon. Bako sa nang sabing habang gawat niya nawala, lalo na bagay ining pigapod na sabing so atag. Pag sinabing atag, convenio, so pagtabang-tabangan. Na minsan nga, maging sa ibang ano, sa ibang lugar, medyo maluya na. Dahil na ning marinas na kooperasyon ang mga pag-iriba,
ang mga kabarangay. So dapat po ipadani taman syempre ni ang sasatuya bagang mga gamo sa barangay. Minsan bagano guwakatan ng mga tugang dyan na nasa ibang lugar o kaya nasa abroad na minsan sinda dahil sa social media minapaabot man sindakan sa endo bagang sentimento o kaya pag pagriparo man ano daw nangyayari doon sa sasatuya hinalian o barangay kumusta naman daw malangani. Kung igawa kita ng mga ano mga fundraising, usually ang sato yung piga contact. Ini ang sato yung mga medyo mga mayadad na ka, ano ka barangay na duman sa ano sa ibang lugar. Kung baka kung sa Metro Manila, kung sa ina parte ng Pilipinas, o kaya nasa abroad. Usually sinda po ang sato yung piga paisiman. Halimbawa ba improvement ng ano improvement ng simbahan, ng chapel. Improvement niya kung sa tuyang yung barangay plaza. Kung gawa tayo ng mga fundraising para duman sa ikakaano sa mga proyekto duman sa, ano, sa laog ng barangay, usually these people are always sabi niya, ready sabi niya, para mag-ambag, mag-anduyog sa tuyang initiative dyan sa laog ng barangay. Ngunyan, taong taman sa daning importansya. Ang pagtaos ang daning importansya, ini po sa paagi. Ding pagpahiling man sa inda, kan sa inda bagang piga, sabing piga ang duyog, donasyon duman sa satuyang barangay, nahiling man inda pag-aabot inda, nahiling man inda kung sa ay napapadalagan ang sa inda mga piga ang duyog. Kung kaya po ineno, ang sabi daw sa bago, ang barangay hall, ang session hall, saruan sa mga panalmingan, saruan sa mga tao, ning sabi ning ideya, sa mga bisita, sa mga nakapunta dyan sa barangay, kung ano ang satuyang attitude dyan sa laog ng barangay. Kung ano karesponsable dyan ang mga opisyale sa laog ng barangay. Iyan na session hall, importante an. Ang kalinigan kang plaza, ang kalinigan kang kada, sabing kada street. Kang satuyang barangay, sa mga gilid dyan, sa mga kanal. Kung malinigan, ibig sabihin, igwaning marinas na pag-iriba, igwaning marinas na magpadara dyan ang satuyang mga officials. Paglaog na paglaog mo pa sana ng barangay, pagkatapos nahiling mo na, entrada pa sana, maati na. Pagkatapos ang kanal, mahiling mo duman sa mga basura, duman sa kanal ninda, so sa drainage kanal ninda, duman mismo piga sa abod sa mga ano, tapos igwanan ning hangop, so duman mo na mahiling. Pagkatapos baging di lamang piga, anda kung pilang beses piga limpihan sa sarong taon. Bad nga ni nakaagi na ang sarong taon, bad day lamang sabi na hiwas, day man lamang na didi-congest ka sa mga basurong pigpaya sa abo duman sa anon, duman sa kanal, duman sa kare. Ngunyan, pag tampad ning hayong, tapos gamon ning kanal, open duman, pag maati ito, ang bot sabi yun kaya ito, so, kag tampad man ning hayong kaya ito, ibig sabi yun, niyang kulang man sa responsibilidad, na ang kanal, bako yan po na sa budan, so sa to yung drainage siyo, parehas man yan yung kanal sa, ano, sa Santa Elena. Mahiling-hiling mo ang kamugtakan sa ngunya na pagkain natin, ayan sa mga basura, ang kolor kang tubig halos maitum na. So ang bot sabi yung ito duman, aduman ga na ano sabing na nahayapa na sa mga ano duman sa mga pigasayabod, minsan gahangup na. So it also reflect, diba? It also reflect ng attitude din sa yung barangay. Sabi yung tanong yung sa aduman sa nag-alista duman sa record ng kari, pwedeng sindas na duman, tas ibang party man malinig man, di ba? Pero somehow dapat ang bagay na ini bilang parte, yun, parte ang duman sa jurisdiction sa yung barangay, dapat pag-riparo man. Kaya po, importante, pag dungay pa sana, pag loob sa barangay, dapat tilingon na ang kalinigan, yun. Pagkatapos sa toyang barangay hall, sa toyang chapel, sa toyang simbahan, mahiling dyan. Kung inaano ang pagkasayo ng mga tao, kung inaano ang pag-asabing pag-ang sa indang damayan, ang sa indang pagreparo, duman sa mga institusyon na barangay ang kagmukna. So, sa barangay hall, pasan na mahiling mo na. Nailing-hiling ta duman na ang barangay hall ng Sugod Tibgaw, medyo duda ko yata dahil lang sa gusin espasyo. Pero, ang pagkaano, ang pagkakonstruir, ang pagpamugtak ng istruktura, nasa ayos. Yun. Na maabot ng panahon, pag nakompleto, no, no? Iguan na kita ni ideya ko nung kalawasan na talagang magiging man. Kung mapunta kita duman sa Barangay Talisoy, natatang Barangay Talisoy, salit man sa ng barangay, nagkapi lamang sana ang mga tao dyan. Pero nga tata, pagkalininas, pagkaginayon ka sa endang barangay hall, ang linig, iyo, Barangay Talisoy tabi, ano, ikumpara nyo duman sa iba,
Iga maning madara ko lang barangay dyan, minsan day maning kamugtakan sa sendang barangay hall, sendang session hall, sendang daycare center. So, duman po, gapahiling po, yan sa liderato kung sa tuyo yung mga opisyalis dyan sa barangay. So, pagpadaya, siring man bako sa nang siyempre pag-aasahan itang permis sa mga opisyalis, kay po man siyempre kayan, ang pakikisumaro man ang kooperasyon kang lambang saro duman sa barangay. Kaya sa liwat po, congratulations po duman sa mga taga-sugod Dibgao kay Kapitan Al na Vargas, mga pag-iriba niya sa sangguniang ano, sa sangguniang pambarangay. Siring man, nauna bimas ako ya ni kagawad na Bell na Vargas ni nga sugod Dibgao pamangiraray na permi manda siyang gaantabay sa mga sa programa nita sa digdi sa Go Shine Birak. Magpunta ang Goshen pero kumain sa ibang na estasyon, tapos si Ringman duman sa iba pang estasyon, pero hindi siyang nakaabang, aram niya na ang mga ano, aram niya na ang mga schedules. Okay, salamat man po. Thank you po para sa indong padagos na paghinanyog. Ngunyan po, kung merong gakamutabi ng mga ano, mga concerns yon, mga gustong ipaabot po sa LGU Birak, pwede man po kamo ang mag-text po 0929-701-5359. 0929-701-5359. Malangan ni ngunyan, pagkatapos ko ng programang ini, may imbitasyon kita liwat duman sa party ng Sugod Dibgao. Buda siyempre dyan sa biga, ang mga saglit man kita. Taigwaman po kita dyan yung sabing mga cooperators na gusto man yung dangso, igwaman sinda ng solar, igwaman sinda ng espasyo na pwedeng papaga, sabing magamit sa food production program. Na iyo po ini ang sarukman sa mga pigatawaan ng emphasis ng importansya kang LGU Vera. Na kung mapapwede sana ang lambang ano, ang lambang espasyo na so day man piya gamit. Malaangani kung halimbawa baga ang barangay, day sindan ng espasyo mga gamit na pwede nga yan, sabi nga kung pwede man sanang maarkila, pwede magamit. Then pwede maarkila, tanganing mapakinabangan, tanganing magproducir ng mga pananom na ano, sabing magataon ng ano, magataon ng pagkaon. Makasusunir duman sa mga pamilya na gustong magano, gustong magsipagtanom. So, iyo po iyan. Kaya aban-aban, makabot na naman dyan sa Sugod Dibgao. Tangani mariparo, bisitahon ta. So, sa indang pigasabing mga lugar na pwedeng maging sabing food production project. Gulayan sa barangay, gamot na ng gulayan duman sa mga eskulahan na pigtatauhan man ng importansya man kahan LGU Virat. Ngunit po, manong ko digdi sa gulayan sa ano, gulayan sa paaralan, sa eskulahan. Ngunyan, ang ano, ang objective, buda so idea, ano yun? So diya po kanina, gusto kang ano, gusto kang LGU Virak na pag naigwaning gabisita duman sa eskulahan, tapos igwaning gulayan. So dapat so gulayan duman sa ano, sa duman sa eskulahan. So marinas man ang pagpamugtak. Ang mga plots niya, mga diretsado man, pagka sumalinas, tapos sumalinig, tangan ibang impressive man. And then so, it will also, sabing serve as, baging so, training ground or laboratory, kaya sa tuya, mga eskwela, mga estudyante sa elementary school or high school, tangan isin na makanood baga kung paano baga mag-culture ning sa yung particular na, sabing pananom na gulayon. Tangan yung pagparibod niya na duman sa inda, gamit sa duman ng espasyo, so sa indang nanudaan duman sa paggarden duman sa eskulahan, madarama nila duman sa indang harong, tanganing makapagproducir man sa inda. Taasang ngunyan, importante na kung mapepwede sana na ang nutritional requirement ng kada household ng bilog na pamilya masustineran ning mga sabing kuning sa tuyang backyard gardening sumismong adumana sa lagwerta na imbis na magaparabakal pa kita, maibayo na sana kasutuyang mga ano, kasutuyang mga kaakian sa eskulahan. So, magamit na sana imbis na mabakay pa ng gulay. So, sa yung household, igwasan na kita ng 5 puon ngayon, ng ano, 5 puon ng okra, 5 puon ng tayong, 5 puon ngayon ng sitaw, maski tuyo na sana ng puon ng margoso, sa yung puon ngayon ng patola, o kaya ng upo, o kaya ng kayabasa, natin sa yung sakaan, dito bastante na halos day na maatmanan ning sayong household. Kaya nang susiniran kan ang sayong pamilya. Ang kay puan sa nakan, so sa to'y ayamang na diit na sabing, so determinasyon. So sa to'y ang pag makulog sa to'y ang pamilya na iyo man sana dakoy man ako ning so oras bagang nasasayang,
gabot nga kita nga ning limang oras bagang hayampangan dyan ning ilinuman. Grabing oras na sasayang. Tapos day man ano man sa tutayang produkto duman. Pagkatapos ka, ano na. Pagkaaga, agad na over. Pagkatapos day na makapagtrabaho sa aga. So ang gabos na niya, simpig pika ano tamang pika atid-atid man ngunyan. Ta, ngunyan na panahon. So medyo maano ma, sabing so, pag di ka taning marinas na piyapod na sabing so time management, yan talaga ang apektado mo na sa tuyang pamilya. Ibundan sa yung ehemplo ning to, siguro na istorya ko naman sa inyo. Nga tataang sa yung barker, kaya tagatawag baga ning pasahero, iyo? Tagariparo ning mga bagahe, ning mga ano, ning mga pasahero, duman sa tao trust ko. Matatayang sa yung barker na nagano naghari duman sa kab-kab sa edad na 15 anyos, 16 ma 16. Tapos ngunyan na panahon hiling-hilingan sa niyang kamugtakan dahil sa inyong pagano sa inyong determinasyon sa paghinguha na papaayos man sa inyong buhay ta 15 magtuyogang. So di man kakayanan gabos na pagpaiskulahon. So nakapag-isip-isip siya na makipagsapalaran man si Virac. Nagpoon siya as barker, pagkatapos kan paghahari ning ano ning bus, magaano na siya. So nakipag-apprentice duman sa ano, nakihuyon duman sa mekaniko, tanga ning igwaman sa ning madagusan, igwaman sa ning maestran. Tapos di man na magasaya ang niya sa magapaltos niya sa pagkaon niya, pamahaw, pangudto, buda, pamanggi. Kaya nag-apprentice siya bilang helper duman sa mekaniko. Iyo, mekaniko duman sa kang taon, kang gwapa ning tao trasko. Nakamatid magmekaniko. Pagkamatid magmekaniko, di pa siya na ano, pag luwas ka sa tautral ko, tama, ano, masakay ni mga pasayero duman sa pier, kaya iba na duman siya. Paghari naman kami built, adaman. Tapos di pa siya na ano, na munok duman sa ano, sa pagiging batid na siya magmekaniko, nag-aday pa pagmaneho. Hasa nag-drive na siya ng tautral, so biyahe na ng Virac to Manila, kada biltada. Ngunyan, siyempre, tapermig sa ampia, dakoy kang sabing so makamidbid na tao na nagbuwa ng tao. Ngunyan, ang naagom niya, so sa wana, sabing maglalako dyan, kung ano-ano sa nang bagay, pang merienda, ning mani dyan sa duman-duman sa pier, yun man siya naagom. So, ang nangyari, good, so parehas enda, parehas na masinop. Sa ngunyan na panahon, yun, sa madaling istorya, sa ngunyan na panahon, igwasin din ng duwang tricycle, igwanin sa yung top-down, igwaning sa yung so single na motor, nakabakay ning daga na kantidad na sabing so ang kada metro kwadrado is 3,100, nakabakay ning 150 square meters na daga dyan sa kalatagan, nanangan to. Ang ataman ito, natata nangyari duman sa tawong ini na barker, nagponsanin ning tagatawag ning mga pasahero. So, depende na sa determinasyon ng sayong tao, ng sino. Kaya minsan, pag nakaabot ka tinimbay, pag nangumusta ka, mayangan niya, pagsisibagun niya. Ay, inay niya sa akit ng buhay, bagis na ng termis ng gatilios, hiyo. So, mangyari man na, mag-iniya. Dapat so oras nita dito pagsayangon, dapat yung determinasyon. Kung nangyari sa sayong taga-kab-kab, nakaabot uya sa Virac. Pagkatapos, sa ngunyan, marinas na. Ang sanyang kagulanging aki, gaaday, 4th year college na dyan sa Catanduano State University. Ito yung aki, puro gaaday. So, duwa na sila nag-college dyan sa, ano, sa State University. So, nasusustiniran. Dako yung atama ng manok. Tanganit ngayon kung dengyanin pang sila, madaosan na ng manok. So, mga practical na mga, ano, prinsipyo sa buhay. Di naharian ng urig. Basta gusto na siya ng urig. Pag wani maghuyan sa inyong gustong mabuno ng urig na mabakay ng ano, mapabuno ng sayo. So, yun. Dinaharian. So, yun ang mag-agom, magpunong pag-aaga. Yun, di man siyempre so, ano man, so agom na babae. Di man katunong man siyempre ng ano, ning, so sa inyang hanap buhay bagata, pigahanap na ning ginhawa. Ang paglako ning masyay ng anong kakanin. Minsan galako ning sa so, mga gamit ning mga pambabae. Minsan, kung ano no nasa naa mga pantalon man maski ano nasa naa piga ano di nahaharian. Ta ang sabi ninda kay puan talaga ngaya kuya Jun talagang permiso na mga QSQs ta kun daingiya magapayan uman alagan magpiat tuyo kao iyo.
So, magiman naman sa iyong pamilya, magyaman yung panalmingan man, ano, na kung nangyari duman sa pamilyang ini, sa mag-agum na ini, nangyari duman sa iyong taga-kabgab na dayo digdi sa Virac. So, igwaman yung sa iyong manang kagayon naman, ano, ta, gusto nga, ang but sa bihon, na ang Virac pa yan, igwan naman ba ganing, ano, sabi, so, gataon naman yung oportunidad sa manang sumugodain yung mga, ano, so, nakipagsapalaran man. Kada ko isa na yung mga bako man ang mga taal ng mga Virac noon, pero hiling-hiling at napasin so man sin daoyan nagpuning paloiluway sa na nagpun man sinasabing ga paano sa anas yung pagbuhay, pero sa ngunyan medyo naguyo asin so man. So masasabi tama na ang Virac na ngunyan is sa unama na sabing land sabi ning or town of opportunity. Malangin yung pamugtak baga kang ano kang VTC kang Virac Town Center, dako yung bagay niya. Nakadako yung mga graduado duman sa mga vocational schools na na-absorb ka niya na nakapagtaos yung training oportunidad sa empleyo. Mayang kadako ko dyan yung mga ano, mga estudyante sa ano sa CPIC na mahiling ko dyan na sa ano sa VTC. At duman sa ano dyan na sa Jollibee kung sa insane na mga restaurant, mga edipisyo, sa Caris, mga graduate ng CPIC. So, dako yung bagay. And then, sangunya naman, siyempre pag-iisip ning ano ning gobyerno provincial si Lingman kang ano si Ringman kang ano kang municipal government kang LGU Virac na habang ano habang gawat siyempre gadakoy ning gadakoy ang gagraduate sa ano sa kolehiyo kadakoy ning sabing ga hanap og ning so ano ning oportunidad sa trabaho so ano sa indang maitatao kung kaya nga ni ang sa tuyang probinsya di man makapag sabing di man pwede sa tuyang sabing magpamina kita aya kung ano man ang klaseng industriya na mauuyag ang sa tuyang kalikasan, sa tuyang ecology, sa tuyang biabod na environment. Kung kaya ini napag-isipan na, so ang sarong industriya na very, sabing sa, na practical na bako ng masyadong, ano, day na masyadong magiging controversial pa, ayaw niya kang mina, so ini biabod na sabing tourism industry. Ta, kadakol ning ano kadakol ning mga ehemplo kadakol ning panalmingan sa mga lugar na pigdadayon ning mga bisita ning mga turista na dakulang bagay ang ano dakulang bagay ang sayong lugar na pigdadayon ning mga turista. Kaso nakaaging taon nag-restore kita ning 203,000 na mga bisita asin ano asin mga turista sa Catanduanes. Sa ngunyan, summer pa sa ngunyan, ano, Hunyo pa sa na, halos ang 203,000 to, inabot na ito, sobra pa. Ang uminabot sa tuya may bisita ngunyan. Tadailan sa social media na kung sain ang sa tuya bagang magagayo na lugar, ang sa tuya man ang mga kabataan sa ngunyan na mahilig baga mag-Facebook. Pag iguha ang sindan yung napupuntahan na sa yung lugar baga na sa magayon, outright tiga-post nila sa social media, sa Facebook o kung sain pa man, YouTube siguro, tiga-post nila duman as in nahiling bako sa nauya sa, ano, sa Pilipinas, alaga duman sa ibang lugar. Tapos nahiling ninda. Ano baga sa ano sa website baga kang ano kang Happy Island ning Catanduanes. Pagkatapos digdig man sa Ghost Shine Virac gamang kita ning ano gamang kita ning Facebook account diyan. Pag nagbisita duman so sayo mahiling duman ay inay kada ko man pala nang mapunta na sa Virac kada ko man pala nang mapupunta na sa ano sa Catanduanes. So ining industriya ng turismo, iyo ini ang satuyang pigano, sa ngunyan, iyong pigataon yung pansin na dakuya na ma-develop nita. Tahuni ang satuyang experience sa ngunyan. Iguan na kita ng mga lugar na pigpuyuntahan na, pigdalayo na ng mga bisita ng mga turista, alagad, sabi ngayang, medyo sa so, ano, so barangay mismo na kung sain at duman sa so tourist destination. So di pa masyanda masyadong handa. Day pa sinda nagkaigwa ng marinas na sabing orientation, manungod baga kung panusin da makipag-interact duman sa mga bisita, panusin da makipag-interact duman sa mga turista. Pagkatapos sa mga facilities, sa mga amenities na ano duman na medyo kuyang pa. Ang sa important ng sabing amenity na pigahan na pirmi ng mga bisita, budo ng mga turista, iyo ang malinig na sabing CR na comfort room. Ano daw kung harimbawa, ang sa inyong lugar dako na pigibilisita na diyan ano ang sa tuyang mga amenities na sabing so adyana na estruktura iyo ta siyempre alangan man ang lalo bago duman sa binurong masain man sinda duman
kung dining marinas na ano, kung dining marinas bagang yan, comfort room. Med nga niya sa ngunyan ta, igwa naman. Iyo. Pero halay, duman siyempre sa ano, duman sa sendang lugar na piga puyuntahan kung saan siya nagapakwaba ganing mga pictures. Pero siyempre, dapat so marinas. Iyo. Kung mapag-iwa mo sa nagtang CR, so magayon na. Alaw kang CR dyan sa KMG. Napag-alaw mo duman na pagkalininig baga anon. So dapat iyo na iniya. So maging state of mind naman kan sa tuya mga tao. Nga taang nga ta, pag sabi nga yung pag-CR yung pampubliko, iguaning hangop pagkatapos sa kuyang sa linig, yo. Yan na depende naman sa pag-maintainer kaan, pero depende naman duman sa yan sa ano na sa ugaliun man kan mga gagamit. Especially pag magyon-gyon an syempre ang minot na perming mga diyan mapuyunta sa mismong so taga barangay na masi mga pambisitaan, pang turista. So mga taga barangay siguro na day maning alkitong aduman sa mga puyunta. Pero di man yung problema. Basta pag-gamit man ninda, so dapat so mamantinero ninda sa kalinigan kento. Paglaog ninda duman kung inanito kahamot kayo, dapat alog man kayo ito ah. Pagkatapos syempre, ini ang lookout naman, pagreparo naman ang mismo kanggang maintain duman, so duman sa mga taga-barangay. Ta sabi ta nga ni, sayo manaan sa mga taoning manifesto. Kung ano ang ugaliun, kung inano pagkasayo, kung inano kita gariparo, kang ano, kang sa tuyang mga ano, mga istruktura dyan sa barangay, ka mga facilities sa barangay, na dapat permisyang malinig. Ta, mga bisitaan eh. Ngunyan, makaabot duman, haribawa ka sabi yun na sa binorong iyo. Ngunyan, ang sayo dyan marariparo, duman mga feedback baga hari ning ano hari, duman sa iniang, so nakaabot na. Na dapat na so iniang, dapat ang barangay, so ang mga kalye kung magpupasal masal duman, tabak umasal duman sa lugar magapunta. So dapat malinig. So mga ati nahilingan din na paghato na magtambak pa so mga ati duman bago sisigi doon. Dapat gapasan ning sa pasan ng bayag-bayag diyan na kung ano bagang ano ining patos ng ining candy ano dapat piya ko andret so. Dapat visible ang ano visible ang ini ang so mga sabudaning awot. Tangan hindi magpayakalat ang mga ano mga bisita kung si Simon duman na magkalata mayang dining sabudan. Ding nahiling na sabing so ini ang trash bin or ini sabudan. Kaya yan mga ano mga importanteng anoan bagay. Pagkatapos sa kalinigan ning ano ning so pigagihan. Ngunyan biga pa po yung tanas, ngunyan nariparo na talagang ano, talagang medyo ilipit-ipit ang mga sakyan. Tahalo sa sayong ay daw iguyan mga sampo yung mga van na galaw diyan sa ano sa parting aning ano ning diyan sa binurong. Pagkatapos ipit-ipit ang kalye ta may nganing so mga nainot siguro kita ng mga official ng barangay, so day man sa daning foresight, kaya halos nga ni, kasayadladay na kang tinampo. Ang tinampo din na pwedeng kumakanal ka, sa ka pa magibo naman ng kari. Naso pagkakuyo dahil, sumismong sa indabagang minsan, so mismong hayong na mismo, pigdukot na duman sa ano, duman sa konkretong kalye. So kumakaang ka ni ano, ng kanal, sa ka pa makanal. Kumakaang ka ng sidewalk, sa ka pa makaang ng sidewalk tayo dumana. Kaya ni pagreparo man na bako sabi nga ang ano ang sa tuyang mga barangay ang sa tuyang lugar ga asenso habang gawat ang panahon gadakoy ning gadakoy ang tao sa pagdakoy ning tao kadakoy man ning gaaya asenso nakabakayan na ning ano ning sa diling sasakyan ngunyan pagayog duman sa tuyang barangay papunta pa sa duman na dati ng piliot pagabot duman sa hayong sa di man sa daning sugarahi. Siyempre, istambay mo duman, gigibuhon ng garayahan, so tinampo. Ang tinampo tabi, bako na garayahan. Maisyanin mo, saan ang sudin ng garahe, baga, dyan sa parte ng San Pablo, pagkakabagi, mahiling mo dyan sa mga tricycle na sa tinampo na, so mayang din ng garayahan. Di man nga yung, ano, di naman nga piagamit pa kabanggi, pero siyempre, dapat magabag-una sa to yung mentalidad. Na kung igwa kita ng sasakyan, dapat igwa kita ng garayahan. Tangan sa to yung mga sasakyan, di tapiga garahe duman sa tinampo. Tang tinampo para sa mga, para duman sa mga sasakyan na gayagi, para duman, so taling malibyano. Mabot ang panahon na masibanggi, masimatanga ng banggi, idakoy ng mga sasakyan na gano'n na nagabiyahe. So di na pwede duman sa to yung sasakyan, na ipagagarahe duman sa tinampo, tabako mo na garayahan. Igwa ng mga, sabing mga business establishment, business establishment pagkatapos
masyado nang inisugduman sa tinampo ang sa indabagang establishment. Day naman sinda ning sabing nang so mapaparadahan namang makagilid namang sa ano ning parking space duman para sa mga sasakyan. So mga sasakyan edi siyempre duman sa tinampo. Pag nagparada na ito duman sa tinampo, di siyempre okupado na ang kabangang lane. Tapos panupaan, di siyempre piliot na naman. Kaya minsan ang mga parokyano, ang mga payabakay baga ano sa tindahan, sumadyan sa mga business establishments. Usually, mapunta sila duman sa mga ano, duman sa mga business establishments na igwaning parking space. Tamakala og yamang susendang ano, susendang sasakyan na day makaoyang. Sa mga business establishments na daining lugar na sabing pang parking ano, parking baga duman sa mga sasakyan, medyo mga maluya-luya dyan ang benta. Siyempre, mas pigabentahan, mas mapuyuntahan itong lugar na igwaning parking space. Kaya pag manang uduban sa negosyo, mabago naman ang satuyang perspective. So, igwa na kita ng foresight na maabot ang panahon, kaya puan talaga pag igwa ka ng business establishment, dapat igwa ka ng parking area. Kung di ka ng parking area, di ka magbugtak ni dakuha ang business, na di ka ng business ng negosyo, na di ka ng parking area. Ta, primero, apektado sa mga motorista kung ang gamito nita nagigibo na parking area sa mismong tinampo na maya nga ni sa ngunyan na pigabawal ta na diyan ang pag-park diyan sa main road. Pero nababawalan sana pag diyan sumasakay yung mga traffic enforcers. Pag dudae na iyon na naman an bueltada naman siyempre. Ah, sabi, bawal magparada, bawal magibo ng parking area sa ano, so tinampo. Tamaya ka sa day na. Sa ngunyan na panahon, ang Department of Public Works and Highways, DPWH sa ngunyan, nasa indang igwan na sindang ngunyan yung susabing piga insisted in inda so road right of way. Pag mayor na dayan, pag mayor sabing national road, ang kaipuhan nindang sukol na tinampo is 20 meters. So ang boat sa biyong kaniya, pag hari duman sa center line, 10 metros kada gilid. Ang sa yung sabing so ano, eksaktong sukol kaniya kang sabing so ini ang tinampong ini ya. Diyan sa ano, diyan sa igwaning state pababa ano, mababa ka oya papunta ning hanggang maabot duman sa igwang hospital. Yan, 20-20, igwan na yung sukoy, baga nun. Pero mahiling nyo, igwan pa man siyempre bagang naka-protrude. Itong naka-protrude na ito, pero pigtaon naman sa yung notice na malainin na aduman ako mo sa road right of way. So, marinas na nabaganin, so alaw kang kaahanong. Dahil taman mababasa siguro ang ibang mga, ano, ang ibang mga kagsadili ka mga structures na ini, dahil siguro kang panahon sinda, dahil masyado pigpaya pitsirahan o kaya pigpaya pa ano, pigpaya pagilumdum na ho, sa atabi ang sa inyong pagpatugdo ng struktura, tamabot ang panahon na iyan gagamito ng gobyerno. O baad naman isinama ninda, ang sa inda sa nang pigaisip-isip na sa arin pamanan, tsaka na nga, di kung aabuton nga ka, di hariun sa na nga. So, ayaw kan. Ang kaso, kung medyo na parin na sinas, napagayon-gayon sa struktura, siyempre kung ito uuyagon man sana, di ko ya bagang sabing kasayangan. So, yun ang inyong sangunyan ang mga sabing so, mga most likely nga sabing magiging problema sa pag-implementar kang right of way. Pero kung ma-insister ang DPW, siyempre di man sa daning maginibugaan ta, mayang lay-an. Kaya lang sayang. Kaya ang sabi ng DPWH na pinagtauhan naman din ng notice bako sa nang nagkasarong beses, nakaduwang beses naman na sindatabi ma road widening sa sentro. Maagian po aning San Vicente, maagi sa sentro ng Verac, maagi ng Saud, ang malangani ang tulay nga ng Saud sa Gugun, madagdagan niya sa yung lane ibong-ibong, sumahayakbang na naman. Pagkadagdag niya kang ano, kang lane naan, iyon na nangyang susundon, diretsado na. Tapos ngunyan, mahiling-hiling man, dakoy talagang maagihan. Although talagang mahiling man sa mga ano duman, sa mga structures man duman, talagang bako man na sa iba. Bako man talagang sabing so permanente ta, ayaman na siguro ninda na ang sendang piga patugdukan
isa nasa road right to bay. Alagad si Ibaman, medyo nakaabin-abin kaya medyo sasakubon. Iyo po yun yung mangyari. So, sa ngunyan pa sa nana, iniyan sa tuyang widening ka mga tinampo. Dapat ngunyan sa barangay, dapat aware naman sinda na ang barangay road, dumasayog ng barangay road, di ba? Ang barangay road, municipal road manan. Ang kaipuhan ng so ano ng municipal road, finally, ang municipal road ikabit ang duman sa provincial road. Kung 20 metros kayakbang ang national road, ang provincial road 15 metros, siyempre ang municipal road finally magiging provincial road one ikabit man ang duman, so dapat at least 15 metros man. Kung sabihin talaga yung ang municipal road niya ay ang barangay road niya 10 metros, sa ngunyan na panahon, so kuyon na daw ang mga ano ang mga tinampo ng barangay kung ma 10 metros pa ka ano ka hayakbang. Paghari sa center line, 5 metros. So at least yun sa namang ana, makakakuha pa namang ng 10 metros kung di na makakuha ng 15. So, iyo po yun eh. Takong di taman inigigibuhon sa ngunyan kung di ta i-address baga. Pero, ang alam tamang kayo niya, aware man kayo niya sa mga nagtuyugdok. So, sabing, so nagtuyugdok ng structures duman sa ano mismo sa gilid mismo ng tinampo. Na din ang lugar duman para sa ano, din ang lugar para duman sa ini ang sa drainage canal. Nasa ngunyan, siguro marareparo ta. Nasa virak baga, igwana kita ning sabing, gapo na baga sa mga pagpakanal dyan. Ta igwana, pigibuhan na ning master plan ang virak, ang bilog na poblasyon ng virak, ning sabi ning so drainage. Nang pupuntaan kang gabos ng mga ano, kang gabos ng mga sabing so tubig, yun kan, tubig o yan. Ang gabos po yan, maagi na po yan, bako ng ide sa duman sa dagat. Unlike before, nasa tubig, pwede sa duman sa dagat, dyan sa Santa Cruz, dyan sa Salvacion, dyan sa San Pablo, sa Rawis, gabos, padiretso ng dagat. Day na po, ipadiretso na po yan, duman sa kari. Paagi yun sa kari, paagi yun duman sa suba, duman sa palab, tangan, bagang bago mag-abot ng dagat, simpe, nag-agi na siya ng sabing, at maski po yung pano, nagkagawa ng sabi ng filtration process. Nabako na siyang, sabing bako na siyang masyadong sumati. Ta, sayo sa mga, ano, sayo sa mga paagi, ning pagprotehir ning sa tuyang, ano, ning sa tuyang marine, yun, coastal resources, na dapat po ini ang maiwasan ini ang siltation na makaabot duman sa tuluyang mga hunasan, duman sa tuluyang pagkagasangan. Ta apektado man kay niya ang sabing so estado ning mga ano ning sa tuluyang mga ning marine life. Ning mga nabubuhay diyan sa tuluyang mga hunasan diyan sa mga bahura. So iyo po yan kaya minsan masabi ng tam di na katanding masyadong nadakop sa tuyong unasan, ta, yan, nagrabe na po ng siltation. Ang mga plastic bags, yan. Pagka dinako dyan, pag napunta ko doon sa gasang, kagaan dyan sa ano, dyan sa gawa, doon sa medyo blue-blue na, mahiling mo doon sa mga corals na ito, ta, igon yung mga plastics, gasayabit. So, kalahoy po ni sa tuyang pag-ano sa pag-ariparuan sa ngunyan, na siguro kang panahon, so sa tuyo mga sa so mga nainot sa tuyo mga ano so mga political leaders ta keto taka di ito ipaman sa nang tao so di masyado na reparo tapos ngunyan biglang nagdakoy yo nagdakoy bigla ang mga ano ang mga tao kada ako bigla ning sabing sige pahayong uya sa katanduanes so sa tuyo mga ano so mga third generation fourth generation na medyo naawat-awat na sa ibang lugar pagkatapos nakabakasyon sa Catanduanes tapos na hiling din da na ang linis na pen sa Catanduanes sa igwaning circumferential road magyon ang tinampo so ang gabos ng mga towns puro na accessible cementadong ano ang mga tinampo maliban sa kadit na silang portion halos mga 6 kilometers sa sanaan ang tanning DA makumpleto baga sa circumferential road so pagka dinate na sana so madari na ang travel so ang sabi ta nga ni Catanduanes had become livable. Kaya mga taong itong nadanti ay duman sa Catanduanes, nakapagpahayong na duman sa ibang lugar. Tapos nakaisip ning malinas man siyempre magpahayong man kita duman sa Catanduanes ta ang gayon na bakasyonan. Ikumpara mo ba ang buhay sa siyudad, buda buhay o sa probinsya, siyempre mas tauhay ang buhay sa probinsya. Lalo kung pag-abot ning panahon na ma-retire ka, siyempre mas magayon sa probinsya ta sa riwang hangin. Hayani ka sa dagat, hayani ka sa pungko. Yun.
Buda, headline sa nagabos, di ka na ta traffic. Unlike sa ibang lugar na ma-traffic. Mapunta ka pa sa na, halimbawa, wag i-start ka bagay sa Las Piñas. Las Piñas, mapunta ka ngayon sa sentro niya. O kaya ngayon, ha, dumaka ngayon sa, niya, sa Project 6, mapunta ka ngayon ng sentro sa Cubang. Ang traffic sa na, na ang average na ano, ang average na oras na piga, ano, piga, piga, sabi nga, nauubos kang sa yung tao duman sa Metro Manila, at least an average of 4 hours. Ang travel mo 4 hours sa yung adaw. Kaya bago ko mapunta duman sa imong job site, so igwa ka dapat na 2 oras, tanging hindi ka malate. Maparibod ka naman, another 2 hours na naman. Minsan, gasubra pa ning 2 oras bago ka makaparibod kung talaga nga agihan mo talaga matraffic. Samantalang sa probinsya, 10 minutos na, 15 minutos, aduman ka na sa imong job site. So, siyempre, okay, sa mga lugar na pupuntaan mo, ahead na ni Saraa. So, iyo man iniya ang sabihin sa yung bintahe ning uya ka sa ano, uya kita sa probinsya. So, iyo po yun yan. So, ang gabos na ini, pag no, sabihin, iso matotal mo. Kung igwa kita ning Marinas na sabihin, so, you know, na sabihin, igwa ning vision ngunyan panahon. Ibig sabihin, so, yung mentalidad, mabuyo-bago naman, i-adjust na naman. So, di kitang ibang industriya na pwedeng i-develop sa Catanduanes, which is all sabing so adaptable kita aduman na is tourism industry. So, we might as well sabing mag-iigwa na kita ning sabing i-condition tanan sa tuyang kaysa pa na, huni, nag-apayada ko yan sa tuyang mga bisita, nag-apayada ko yung mga turista, na it as well na iyo. So, how do we approach ngayang this influx ngayang kaining ang mga kamang bisita, kamang mga turista? Yeah. So, dapat, yan, napag-huyon-huyon ang duman sa, ano, duman sa seminar workshop. Nakita, na so dapat na pag-igwa kita ng mga bisita, at least manamang nga, uy, good morning manamang, masakay sa tricycle, kanina, good morning, ma, good morning ka man, Diyos may adnaga, or magandang umaga po, good morning ma'am, good morning sir. Ganyan. Tapos, smiling. Diba? So medyo gaano katami bang maingganyo sa Marinas sa mga tao. Yeah. Permisa nang baging so ano, permisa nang so Marinas na mga ano ang pamawas-pawas na yan ga smile na permi. Tapos magayang, sabing so kortesiya adyan. Na yan. Pagkatapos kung mahapot bugang ngayon kung pilang yung pamasay sa yung destinasyon, di man sabing yung pag di man pagdagaon. Sabing so gaano kaming sobra naman ang singil. So tama sa naman. Pagkaabot pa sa naini, nahiling dumang sa social media na pagkaginayan ng Catanduanes. Primerong nanagbuo niya sa yung tricycle driver, tapos gano, gusto niyang pupunta na destinasyon, tapos yun ito ah. Ang isip ko ngayon, alag man sa nangyayangkan, katabing pagkaminahal man. Para mapapuraaran, 1,500, ano naman na, sobra naman na, grabe yan. Kaya kala ko yung maning sabing, ano man, sabing sobra naman yan. Para papunta ng puraaran, para 4 liters ang magagasa sumasana dyan, kandidad ng 200. Tapos 2 hours. Ibig sabihin, after 2 hours, kung taong ka ng 700, 200, di ko ka na ng 500. Natatama, singil pa man ng 1,500. Iyuan ang mga bagay na nakadisganar man sa mga bisita. Pag no, mismo ang aduan pa sana, primerong pakikipag-interact ninda sa sayong Catanduanes, tapos yun yung topic samantala na ang sa indang presensya o yan. So, uday yung data. Kaya, ang mga LGUs man, tabako man sa nangvirak, ano. So, dapat, ang regulation, so, dapat maisa lugar naman diretso. Naigunin so talagang taripa sa mga distansya na pupuntahan kang mga turista na alugang kaniya. Dito pag samantalon sa mga turista, dapat sinda pagbisita o yan. So, ini ang magayon ang sendang magiging eksperyensya. So, Marinas ba kung sabing so sinda ngayaan na ano na tataga? Ta, pagluwas kaan, pagpareboot kaan, mga istoryaan sa social media, pag naisiyan ng ayaw ka niyo, siyempre, kadidisganar man. Niyo. Pagkaginayon ka sa tuyang lugar, kung inkumpara mo duman sa ibang lugar, dakoy ka ning mapupuntahan na iba-ibang ambience. Pagkatapos sa igwaning kaya ang experience manungo duman sa transport. Yeah. So kayain. Na samantalang duman sa pupuntahan siguro galing mga orientation mga Marinas man sa mga tao duman kaya alam itong sa isang bagay na ito
napigsingil ning sobra-sobra. So, masipay pa no, masi nag-enjoy siya, pero makuyog pa man siya ng, sa inya, siyempre ang sa inyong boat kaan. Mag-iisip siya na, nasa doon niya ako duman ha. Sabi, grabe man niya, iyo. So, dito man namang tabi ni pag-ibuhon ta, talagang saya. Ayan. Deng ibang industriya kita na pwedeng sabing so talagang ano so mantaon ni taning Marinas na ano na emphasis na magataon ng oportunidad duman sa empleyo maya nga ni duman sa binurong ang turista ang tourist guide duman gasingil man ni ning 500 kada aya daw so dako yang bagay na mga hama pang 500 pwede man tanangan ibagang tenant makatawad ka man pag no tawadan naman okay man Pero sa 300 na sana kada punta naman na ipag-guide mo, sa sayong ayaw daw baga, makaduwa ka, di igwa ka naman yung 600, i-guide ka man sana, mabetlay man sana ito duman, pupunta para i-ano mo, i-guide mo man sana duman. So dito pagtugutan ni Al, kiniya, maya nga isang unyan sa ano, dyan sa Boracay. Bago mapunta ng Boracay, mababa ka duman sa Katiklan. Yun? Katiklan sa man na town. Paghari doon sa Katiklan, going to Boracay Island is about mga, minsan, di nga nga, 10 minutos. Tapos pagkahinayan ni Masana, sa umansan ng libo, tapos aduman ka na sa Boracay. Ngunyan, pag-abot ng Biobanggi na, halimbawa, o baga, duwas na ka mo, tuyo ka mo, binanggi ka mo, duman sa inyo na sakyan na sasakyan. Ibig sabihin, ma-special ka mo ng bangka, day tabi. Ihatod ka mo naman ng bangka, mahagad ng special na trip na pamasahe. Kung ang bayad duman na kada sa iyong tawang 25 pesos or 20 pesos, iyo man siyempre ang sendang pigahagad. Kung tuyo-tuyohoy ka mo, ihatod ka naman ang ibayad nyo, iyo man siyempre an. Bako yung tuyo-tuyo na nangyayasan ka mo, maski pa sa'yo ka, sulo ka, ihatod ka naman. Di kahagad din yung special trip. Pag-regulate ng daan na talagang ayaw kaan duman. Dapat sa tuya man, ayaw man kaan. Na kung pila ang regular talaga, no, iyo man ang singil. Kaya dapat magkasal man sa yung transport industry, mag-iisip man sa naman na bako sa naampig iisip sa nabagang so sa indang pagkakitaon, isipin man nila, sumagiging imahin man ning katanduanes, ning virak, duman sa satoy ang mga bisita, duman sa ano, na ibig sabihin, bago sila magtarikod sa satoy ang isla, nagkaigwas sila ning magayon eksperyensya. Nagkaigwas sila ning magayon pagkikipag-interact duman sa mga tao. Nanamitan ninda ang silamkan sa tuyang mga rinuto. Namatian ninda ang sa tuyang hospitality. Pagparibon ninda, magagilumdum sila. Pagkaginayong ka sila ng eksperyensya, ipangistorya na namanan, ito ang sayong ito ah, pagbiltada, ito ba, sampuyo na ito. So magkakaigwan ng multiplier effect. Bako naso sayo, uy, harina nga ka mo duman, imbis na langgot ang plano mapuyunta, day na ka mo dyan ah. Sa upakan, pag kami na pa kang pamasay sa ano, kang plane ticket. Piga ano man, piga pag no panahon man dako yung manamay, halos man, masasabi ito na, piga samantala naman. Sa yung buwan, kapareserve duman sa inda, ang presyo na, 7 mil na. Gaabot minsan pa ng 8 mil, one way. Kung kaya mayad man na, nagpaapod man ng forum ang probinsya. Tapos kay bahan duman si Congressman na Sarmiento na ano ba talaga nga tataalog kaan ang pamasahe. Tadi isang talaan talaga ning kumpila talaga pamasahe ning one way. Bako ang gwapa ni mga scheme, gwapa ni mga promo sa gin. Pagkatapos siyempre pigpaya adan ni Marina saan. Hindi man siya dumapalugi. Bagi man sana ano wetting. Pag di na ning kataya, kuyang na mapatama ning sududa, kuya duman, tanga ni magtalaya na naman. Pagkatapos, iyo man siyempre dai. Tadi naman pigabola. Gabot sa nasugog sa dili kung anong patama o na kombinasyon. So, alog kaan. So, kalakoy na ini ang pag-atoon in konsiderasyon sa tourism industry. Kaya, sa ngunyan, piga istorya ning LGU Virac sa Indo tangani bagang so at least aware na kita nahuni ang mga initiatives kang ano kang local government units bago sa nakang Virac siyempre kang probinsya yo na huni ang pigaisip ta na so futuro na bago sa nang sangunyan sumaabot na panahon
Tani pag maabot ning panahon, kung kita man kang panahon kito, nag-agi man kita talaga ning susay niya. So, nag-paya na sa anak sa pagbuhay. Ngunyan, uya na ang oportunidad na magiging malibyano man kita. Magkakigwa kita ni dako yung oportunidad na kung sa'yin mag-crear ng mga sabing mga employment opportunities. Tapos mababantog kita ang katanduanes. Pagkatapos, ma-experiensyahan ninda kung inano ang mga taga-islan ng katanduanes. Ang mga taga-munisipyo ng Virac. Ay inay, hindi na naman kitang pagkadin ako yun. Oras, kaya sa hanggang sa Sabado na naman po kita sa Go Shine Virac. Kada Sabado po ini, alas 7, sagko, alas 8 ng pagkaaga. Salamat sana po sa inyong padagos na pag-inundom. Pirmi pong magdangog ding di. Kada Sabado, 7 to 8, Go Shine Virac. Katod po sa inyo, kang LG Virac na pinapamayuhan ni Mayor Sammy Lioness. Siringmang kansa niyang pag-iriba sa Guneng Bayan na pinapanginutan man ni Vice Mayor Arlene Arcilia. Salamat po, June Gabaw. Salamat po sa padagos na pag-inanyog. God bless. Hanggang sa Sabado po. Thank you. Sa kung